Kongresista na'in 925 partisipa Kongresu Nasionál Partidu Fretilin dala lima, tinan 2022, ho tema Lori Naroman ba Povu. Partidu istóriku Fretilin realiza Kongresu Nasionál dala lima iha Sentru Konvensaun Dili, kinta-feira semana ne'e, loke ofisiál husi Prezidente Partidu, Francisco Guterres Lú-Olo. Iha nia diskursu, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, Kongresu Nasionál la'ós sai fatin atu sura kolen no sakrifísiu, atu diskute erói sira-nia mehi ba ukun rasik an mak liberta povu Maubere husi kiak no mukit. Atu alkansa mehi boot ne'e, Lú-Olo hatutan, tenke hadi'a di'ak liután Partidu Fretilin nu'udar instrumentu prinsipál liuhusi polítika no programa sira ba dezenvolvimentu sosiokulturál. No mártir sira hotu-hotu nia mehi no hakarak haboot liu iha tempu ukun rasik an atu liberta povu Maubere husi kiak no mukit. Atu alkansa mehi no hakarak boot ne'e, maka ita tenke hadi'a di'ak liután Fretilin nu'udar instrumentu prinsipál ne'ebé intervein ohin loron iha relasaun parseira ho kompatriota sira no belun sira hotu, atu buka hetan polítikas no hala'o planus no programas di'ak liu ba aselera dezenvolvimentu sosioekonómiku. Ida-ne'e maka Fretilin hala'o daudaun ho partidu belun PLP ho KHUNTO, hafoin lideransa partidu deside viabiliza oitavu governu lidera husi Sua Exelénsia Taur Matan Ruak. Iha loron ohin, kamarada sira nu'udar delegadus no delegadas sei eleje prezidente no sekretáriu-jerál Partidu Fretilin nian. Pakote lideransa Fretilin nian ba mandatu 2023-2028. Delegadu no delegada sira iha liberdade tomak atu hili kandidatu rua ba halo pakote ida de'it ba lideransa ida ne'ebé ita-nia tradisaun husi kedas kongresu dala uluk iha 2001. Iha kintu Kongresu Nasionál Partidu Fretilin ne'e marka prezensa Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino, Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar, Lere Anan Timur, no mós konvidadu sira hotu. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.